tá ceathair lena igam ís nae dúis, nae bliana d'aois, nuas go dtí trí bliana d'aois. An té siad tá sí a rang go trí, agus is duine ciúní, is duine mocántaí, agus is duine stadéirí. An tarna duine tá Pearsantacht sais nefh spleách aici, bíonn sí tairmh anna bhínig ar an le agus is mailethe a bheith gháilte chósaí a lína. An tríú duine son tá sí 6 bliana d'aois agus tá sí in sna línáin mhuara. Agus tá sí sin geallgáireach an oscailte bíonn sí i gcónaí gáirí agus 10 dúmar i gcónaí ire. Agus ceathrú duine son ní tíocht tosnathe san líonra. Agus tá sí 3 bliana d'aois, tá Pearsantacht Téanacha agus tá sé a ghorbert fel láthir is dócha, ach tá sí anna chosúil leis an té is sinnecha. Ciún go díosa agus a decair gáire bhain teiste uaireanta, ach mar sin héin ní thugann sí mór an treblóide bhún.